Pisai ada animasi media sosialnya. Macam mana kamu membuat tu? Kalau pasal penggunaan animasi ni ada yang I know someone. Ya Saya bawakan di Rampai Pagi bersama dengan kita ini di pagi hari bersama dengan tetamu kita Muhammad Daniel bin Haji Muhammad Sofian menemani kita di dalam segmen industri kreatif mengenai dengan penggunaan animasi di media sosial. Menarik sekali. Jadi kita tanya siapa beliau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabarnya hari ini? Baik hari ini. Terima kasih. Saya ingin mengucapkan terima kasih untuk menjemput saya ke Rampai Pagi hari ini. Nama saya Muhammad Daniel bin Haji Muhammad Sofian. Saya adalah penuntut UBD tahun pertama. Currently taking Faculty of Arts and Social Science dan mengambil DCI major, which is Digital Creative Industry. Jadi memang mendalami industri ini dan mendalami juga mungkin apa yang dipelajari dan juga diaplikasikan di dalam media sosial Daniel sendiri. Tetapi ingin mengetahui cara permulaannya ni, Daniel. Mula-mula mengembangkan kemahiran dalam menggunakan animasi ini. Bagaimana ni, Daniel? Okay, so awal-awal sekali dulu masa saya di sekolah mana tu? Pusat Tingkatan 6 Sengkurong, saya mengambil subjek Media Studies. Dalam masa itu saya memahami dan mempelajari cara membuat animasi di sosial media. So masa itu juga saya melihat banyak video-video di sosial media dan juga di dalam televisyen juga. So masa itu pun saya mengambil inspirasi dari sana dan saya mula mempelajari mana membuat video itu. So sudah saya habis dengan Pusat Tingkatan 6 Sengkurong, saya teruskan pelajaran ini ke UBD, which sekarang saya mengambil banyaknya media, modul media. So dalam itu juga saya mengambil macam kelab-kelab yang boleh correlate to apa yang saya membuat sekarang, minat, iaitu kelab choir dan juga kelab performing arts club. Kalau kita tahu. Jadi memang minat dalam bidang seni. Jadi bidang seni yang didalami menerusi media sosial juga adalah penggunaan animasi, tapi secara dalamannya juga minat choir dan juga performance arts ni. Betul menarik. Sebenarnya ingin diketahui juga apakah jenis animasi yang dikongsikan ni di dalam platform media sosial. Mungkin dari postingan pertamanya ni, Danish, mungkin boleh diterangkan apa yang telah pun dikongsikan. So apa yang dikongsikan dalam animasi ini ialah memahami macam mana animasi itu dibinakan. So macam sekiranya untuk saya melihat banyakkan anime dan macam kartun-kartun di televisyen sama social media. So saya memahami apa yang membuatkan animasi itu menarik. So ada yang macam specific style, art style yang mesti kami melihat. Dan juga apa yang konten-konten yang dorang melihatkan itu. So untuk saya, since saya tahu macam mana membuat animasi itu, saya lihat dulu konten apa. So sekarang social media ni banyaknya macam meme, yang jenis lucu, pendek. Ya, macam itulah. So saya lihat tu macam, okay, dorang suka yang cali-calian macam mana. So saya buat yang cali-cali. Tapi dalam bentuk animasi. Tapi bukan itu saja, saya aplikasikan style saya macam anime style dan juga masukkan yang cara yang cali-cali itu, yang konten. So jadinya since saya tahu ada yang dorang suka, saya buat. So walaupun walaupun 10 saat saja atau 5 saat, asalkan cali dorang suka lihat. Tapi kalau boleh tanyakan jadi Danish. Panggil apa ni? Daniel? Dan pun boleh. Dan. Kalau boleh tanyakan dengan lebih lanjut lagi, itu mungkin di antara contoh-contoh yang boleh jadikan sebagai sumber inspirasi barangkali kepada Dan. Tapi kalau boleh diceritakan lagi, mungkin ada satu sosok figura barangkali yang menjadi rujukan ataupun menjadi sebagai inspirasi kepada Dan sendiri. Siapa figura tersebut dan macam mana sebenarnya mendapat inspirasi ini, kalau boleh diceritakan. Okey, saya dapat inspirasi awal sekali dari cerita-cerita macam binatang dinosaur ke apakah, yang dragon. Pasal entah, saya suka saja. Usulnya lawa lah. Macam ada nampak sayapnya, macam giginya apa. Untuk saya macam entah, menarik. Ya. So jadinya saya mula melukis
binatang-binatang haiwan ini dalam kertas. Masa saya dari rumah nenekku when I was like 7 years old, walaupun kertas itu rusak, saya lukis saja, walaupun kosong. Macam asal ada lukis. So tiap kali pun ada ibu bapa saya tanya kalau masuk kedai buku, mak boleh beli sketchbook. Tiap kali tu. So macam annoying lah sikit. Tapi ataupun saya practice banyak kali sampai macam antara berapa tahun sudah ada collection sudah. Hingga sampai saya sekolah menengah, itu masanya saya bermula ada tipun sendiri. So dari lukis dari kertas ke tipun. So ataupun saya jumpa macam ada banyak aplikasi yang boleh lukis dalam tipun dan saya sendiri mula melukis haiwan dan binatang itu. Itulah tempatnya yang saya jumpa inspirasi saya dari YouTube, for example, ya dari luar negeri, dan mereka jumpa video saya yang salah satu animasi yang saya bina. Sekali dari sana pun dia kontak saya untuk macam sekiranya saya boleh membuatkan dan tolong dia punya pereka konten dia. Jadi sudah pun dihubungi daripada mereka yang berada di luar negara ni. Jadi kalau boleh dikongsikan juga, di Rampai Pagi ni, kalau Hani masih ingat, pada tahun lepas rasanya di Rampai Pagi pernah membawakan seorang belia pada negara Brunei Darussalam juga yang berminat dalam bidang foto editing, dan hasil kerja beliau juga mendapat tempahan dan cukup dikenali bukan sahaja di negara Brunei Darussalam, bahkan hampir ke seluruh dunia boleh dikatakan macam itu Hani, memang cukup terkenal. Jadi kalau untuk Dan sendiri, mungkin soalannya boleh ditanyakan, what's your signature? Apa yang Dan mahu apabila orang melihat hasil kerja Dan, orang akan tahu, ni kerjanya ni. What would that be? I guess in that case macam I would like to present myself as the funny guy. Orang cali saja. Tapi ada yang saya fikirkan kalau nanti kalau saya ada masa macam menjadi pereka konten membuat storytelling yang panjang-panjang. Pasal itu pun dari mereka konten yang kawan saya yang dari luar negeri yang beritahu saya untuk menolong konten dia. Ataupun saya mendapat inspirasi dari dia kan. Jadinya nanti pun saya mau juga bagi signature saya macam this is the guy yang he tells this silly stories which I like macam tu. Jadi sebenarnya ingin mengetahui ni Danish, proses dalam Danish menghasilkan sesebuah konten tersebut. Adakah memang tadi memulakan dengan sketching ya, dan menggunakan aplikasi-aplikasi tertentu, dan kemudiannya langkah-langkah dalam postingan dan sebagainya, sebenarnya ada beberapa steps pastinya. Jadi sebagai satunya orang tips lah juga kepada penonton di Rampai Pagi mungkin dapat mengetahui menerusi Daniel sendiri. Silakan Daniel. So one of the langkah-langkah, the steps that I would, in my experience pengalaman saya adalah salah satunya ialah understanding the overview, setting, tetapan. So kita mesti pahami apa yang konten yang kita buat. So seperti saya suka meme. Okay, itu general idea tu. So jadinya sudah kita pahami macam apa yang konten kita buat, kita mesti fikirkan apa yang kita punya niche. Niche ni macam sekiranya, for example lah, meme, animation meme. Artinya animation meme itu adalah niche-nya. Ya macam spesifik-spesifiknya tu. So itu kirakan overview yang saya terangkan ini adalah macam cara kita buat post yang let's say type hashtag meme itu. Pasal hashtag ini sangat penting dalam social media. Ya macam publisher. So kita tahu apa yang target audience kita. So sekiranya so ramai orang suka meme, buat hashtag meme. Itu yang paling awal. Lepas itu sudah kita ada broad hashtag, buat lagi niche hashtag. Niche hashtagnya macam animation meme, funny meme macam tu. So macam kita tahu so dia ni buat konten ini untuk orang mau lihat meme dan animation meme macam tu. So jadinya yang sudah ada tu yang spesifiknya dan algoritmnya tu tahu siapa yang mau akan lihat video tu. So sudah kita fahami your overview, dan algoritma tu macam
fine, let's show this to the people who are interested in this specific punya content. Tapi itu bukan sahaja. There's also macam dia punya consistency. So beberapa kali yang kita upload ke social media tu, the more you upload, the more yang hashtag kita punya video akan berada. So for the people to watch, right? Tapi konsisten itu mesti baik-baik juga, pasal kerana kalau being consistent ni bukan hanya mengupload sahaja. Kita mana boleh upload sahaja. Kita mesti pahami masanya untuk upload. Pasal kalau algoritma ni, kalau sekiranya kita upload, for example, 6:30, 6:30 itu macam, let's say, petang. Okay. Tapi kita upload video 5 minit lepas satu, like another video. Atau yang video yang baru tu indah kena kira. Kerana pasal you upload in the time frame yang the video tu mesti masih dalam proses melihatkan kepada audience yang lain. So video yang baru upload tu indah kena lihatkan. Pasal macam under the time frame of the previous video yang masih mempublish itu. Sebenarnya cukup menarik sebenarnya Hania. Ini sebenarnya menerangkan lagi bahawa kepentingan kita ni mempunyai ilmu. Kami cukup berbangga sebenarnya dengan adanya kemahiran seperti seperti remaja kita ni, belia kita ni sebenarnya, belia Daniel yang rasanya mempunyai kemahiran. Inilah juga salah satu yang kami harapkan untuk negara Brunei Darussalam mencapai wawasan 2035 untuk melahirkan belia negara Brunei Darussalam yang berkemahiran berpendidikan. Ini adalah salah satunya, alhamdulillah. Jadi kalau boleh diajukan soalan berikutnya kepada Daniel, mungkin ada yang menyaksikan sampai pagi hari ini berminat barangkali ingin mengikut jejak langkah. Jadi apa rasanya saranan ataupun pesanan barangkali yang boleh disampaikan pada penonton di luar sana? Silakan. Yang dalam pengalaman saya, apa yang boleh manfaat dari experience saya. So as an animator myself, kalau kita membuat animasi di social media, sebenarnya lebih senang mendapat recognition dari algoritma itu. Kerana animation ini sebenarnya payah. Ya, a lot of time dedication. So itu pun kita mesti sabar kalau membuat animation itu. Tetapi itulah salah satunya yang senang mendapatkan viewership kita arah social media. Pasal tidak banyak orang di Brunei membuat animasi ini. Yaitu untuk saya, kalau saya membuat animation ini, saya tidak surprise kalau macam ada banyak viewership itu. Especially kalau mempublish itu bukan hanya di Brunei tapi di luar negeri juga. Pasal kerana itu ramai orang di Brunei saya lihat, orang suka membuat hashtag Brunei, which only shows the views itu arah Brunei sendiri. Saya indah. Saya mengglobalisasikan konten saya. So jadinya bukan hanya orang Brunei melihat tapi orang luar juga. Supaya boleh dikongsikan dan audience di luar negara juga boleh relate dengan apa yang telah pun dikongsikan oleh Danish. Begitu menarik sekali dan sebenarnya salah satu kemahiran juga yang harus kita ni ketahui juga sebagai mungkin terutamanya bagi mereka yang minat dalam perekaan ataupun menjadi seorang content creator ini. Bukan saja dari segi animasi tetapi dalam segi kita ni mencuba untuk mendapatkan reach yang lebih ramai, memerlukan beberapa kemahiran dan juga ilmu mengenai dengan algoritma, mengenai dengan penggunaan hashtag dan sebagainya. Terima kasih kepada tetamu kita Muhammad Danish Daniel bin Haji Muhammad Sofian atas perkongsian yang insya-Allah dapat menjadi satu manfaat juga kepada Ketani dan juga penonton-penonton di Rampai Pagi. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi dan semoga maju jaya kami ucapkan. Assalamualaikum.